Anai hrơi pă, hrơi Khua rơma tŏ tui Paskha. Anai ta hmư̆ hrŏm Yôhan črăn 15, dơ̆ng 19 truh 11. Kar hăng Ama khăp laih kơ Kâo, Kâo khăp laih kơ ƀing gih. Gih dŏ bĕ amăng pran khăp Kâo. Plă gih djă dŭm tơlơi Kâo pơtăn, gih amra dŏ amăng pran khăp Kâo. Kar hăng Kâo djă laih mơ̆n dŭm tơlơi Ama Kâo pơtăn, hăng Kâo dŏ amăng pran khăp Ñu. Dŭm tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, hăng kơ tơlơi mơak Kâo dŏ ƀơi gih, hăng kiăng kơ tơlơi mơak gih jing bă blai. Anŭn hră hiăp Yôhan. Anai ta pơmĭn amăng tơlơi phrâo pơđok anai. Sĭt Yêsu ñu hmâo laĭ laih. Sĕ hăng ñu, Ama ñu khăp kơ ñu. Anŭn ñu pơtô ta, ñu kiăng ta kiăng khăp kơ ñu, yua dah kơ ñu lĕ Ama ñu yơh git gai brơi ñu kiăng kơ khăp kơ ñu. Mă ñu khăp kơ Ama. Anŭn ta jing lĕ ƀing ta jing dŏ amăng pran khăp kơ ñu. Tơdah ta thâo khăp kơ ñu, ñu jing hmâo tơlơi hiam klă kơ ta. Plă gih djă dŭm tơlơi Kâo pơtăn. Anŭn dŭm tơlơi ñu pơtăn. Thâo khăp tơdruă, thâo luă gŭ, thâo djă gơ̆t bruă ñu pơtăn. Anŭn jing ta lĕ jing thâo khăp kơ ñu. Yua dah kơ ñu sa čô khua, khua adai hăng khua kơ abih bang lŏn tơnah anai. Ñu yơh pô rơgơi, pô jơnap, thâo khăp pap. Pô mơyang prŏng prin biă kơ abih bang yơh. Anŭn hơnĭ ta ngă ƀing ta brơi thâo khăp, thâo mưn, thâo djă dŭm tơlơi ñu pơtăn. Dŭm tơlơi anŭn ñu laĭ laih kơ abih ƀing ta, kiăng kơ tơlơi mơak ta dŏ, ñu dŏ tŏm ta, hăng ta jing mơak bă blai. Anŭn tơdah ta mŭt hrŏm hăng ñu, ta tiŏ tui tơlơi bruă klă hiam ñu, jing tơlơi mơak ta jing sĭt bă blai hăng mơak. Rơnŭk rơnua ñu dŏ nanao hăng ƀing ta. Yua dah kơ ta, ƀing ta tui tơlơi Yêsu Khua, tui tơlơi ñu pơtô, gah ta nao gah mơnuih arăng hmâo hơdơr, hmâo hor, hmâo thâo kiăng soh. Anŭn ta kiăng hơdơr glaĭ kơ abih bang ană mơnuih ta, kơ ta pơmĭn glaĭ, yua dah kơ ñu khăp laih kơ ta. Anŭn kiăng kơ ta khăp mơ̆n kơ ñu. Yua dah kơ ñu tiŏ tui tơlơi ñu, ñu khăp kơ Ama. Anŭn ta ƀuh ñu, dah kơ tơlơi ñu hơdip, ñu ƀu hmâo kiăng bruă gơ̆t, ñu kơ hyu gum djru, hyu hăng ƀing rin, ƀing tơnap, ƀing bơngơ̆t bơngañ. Ñu nao giải quyết brơi, ñu pơtlaih brơi, brơi tơlơi klă hiam ñu. Ñu truh kơ tơlơi ñu arăng hmâo tơlơi pơañ, tơlơi hil kơ ñu arăng rŏ ră pơdjai, hiam ñu ăt hơdip glaĭ mơ̆n. Anŭn tơdah ta thâo khăp, ta hmư̆ tui tơlơi hiăp ñu lĕ, jing ta mơna hrup hăng ñu mơ̆n. Mơna ta ƀuh mơ̆n ñu amăng ƀôn sang ană Ama Adai dih. Anŭn dŭm tơlơi anŭn kâo mơ̆n amăng hră hiăp anai. Kâo bơni abih bang ƀing ta.